محمدا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kita tengah masuk di dalam juzuk yang kedua dari Al-Quran, juzuk yang kedua dari surah Al-Baqarah. InsyaAllah, apa yang kita akan pelajari, kita harap dari Allah Subhanahu wa Ta'ala manfaat untuk diri kita, untuk semua yang mendengar, dan semoga apa yang kita pelajari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala tulis dan lipat gandakan pahala kebaikannya, khususnya di bulan Ramadan yang mulia ini. Dalam juzuk yang pertama semalam ada 5 pengajaran yang kita tulis. Dalam juzuk yang kedua pula ini kita ada 3 pengajaran sahaja. 3 pengajaran dari juzuk yang kedua. Tapi 3 pengajaran ini nanti kita akan jumpai di dalamnya banyak terdapat ibrah, banyak terdapat ilmu, banyak terdapat nasihat untuk kita dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang belum sediakan mushaf Al-Quran, saya persilahkan untuk ambil mushaf Al-Quran. Yang cantik adalah mushaf Al-Quran yang ada terjemahan. Kita sediakan juga alat tulis, nota untuk membantu kita mengingat apa yang nanti kita tulis. Kerana pepatah orang Arab katakan, al-ilmu sayyidun wal kitabatu qayyiduhu. Ilmu ini bagaikan binatang buruan. Untuk kita menangkapnya, kita mesti tulis. Dalam juzuk yang kedua ini, ada 3 perkara yang akan kita bahas. Dan ketiga perkara ini menjelaskan tentang langkah-langkah yang mesti kita lakukan untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Dalam juzuk pertama, semalam, kita sudah ceritakan tentang kisah Nabi Adam yang Allah Subhanahu wa Ta'ala lantik dia sebagai khalifah. Adam dan anak cucu Adam. Dan kita telah membahas tentang satu contoh kegagalan umat manusia dalam menjalankan amanah untuk menjadi khalifah, yaitu kisah Bani Israel. Dan kita telah sebutkan satu contoh keluarga yang boleh menjadi khalifah Allah, yaitu keluarga Nabi Ibrahim. Maka mulai masuk dalam juzuk yang kedua ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala sekarang berbicara kepada kita, pada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah kita bersedia untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini? Adakah kita bersedia untuk menjadi hamba-hamba Allah? Adakah kita bersedia untuk mengambil pengajaran dari Al-Quran untuk kita gunakan dalam kehidupan kita agar kita boleh menjadi hamba-hamba Allah yang mulia? Kita boleh buka juzuk yang kedua, ianya ada pada ayat 142. Ayat 142. Dalam mushaf yang biasa kita gunakan, ianya kita jumpai di muka surat 22. Kita akan tulis 3 pengajaran yang akan kita bahas di dalam juzuk yang kedua ini. Tajuk utama dari 3 pembahasan ini, juzuk yang kedua, tajuk utamanya adalah umat Rasulullah. Sebagai khalifah di atas muka bumi. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai khalifah di atas muka bumi.
Tiga tajuk utama. Yang pertama, peristiwa perpindahan kiblat. Maaf. Nampak. Nampak. Oke. Peristiwa perpindahan kiblat. Peristiwa perpindahan kiblat kita jumpai di dalam ayat 142 sehingga 152. Peristiwa perpindahan kiblat. Kemudian yang kedua, ibadah adalah kehidupan dan kehidupan adalah ibadah. Ini kita akan jumpai di dalam surah Al-Baqarah ayat 153 sehingga surah Al-Baqarah ayat 242. Berarti ibadah dalam Islam dia mencakup semua bahagian dalam kehidupan. Ada sholat, ada puasa, ada haji. Ada juga kesabaran dalam menghadapi ujian. Ada juga hukum hakam yang berkaitan dengan rumah tangga, perkahwinan, perceraian. Semua masuk dalam kehidupan, semua masuk dalam ibadah. Semua masuk dalam ketaatan kepada Allah. Dan bagian terakhir, di dalam juzuk yang kedua, surah Al-Baqarah, pengajaran yang akan kita bahas adalah berkaitan dengan pengajaran dari Bani Israel. Dan di sini kita ada kisah Talut dan Jalut. Dan ianya boleh kita jumpai di dalam surah Al-Baqarah ayat 243 sehingga akhir juzuk yang kedua 252. Ini tiga tajuk utama, tiga pengajaran yang akan kita bahas tengah hari ini insyaAllah. Yang pertama, peristiwa perpindahan kiblat ayat 142 sehingga ayat 152. Yang kedua, ibadah adalah kehidupan. Dan kehidupan kita adalah ibadah kepada Allah. Dan yang ketiga, pengajaran dari kisah Bani Israel, yaitu kisah Talut, kisah Jalut, yang nanti kita akan perincian di akhir pengajaran dari juzuk yang kedua ini. Kita mulakan dari peristiwa perpindahan kiblat. Kenapa Allah Subhanahu wa taala ketika melantik umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai khalifah di atas muka bumi ini, Allah Subhanahu wa taala mulakan dengan peristiwa perpindahan kiblat. Sebelum kita masuk ke dalam pengajaran dari situ, sedikit sejarah tentang peristiwa perpindahan kiblat dari Baitul Maqdis ke Al-Makkah Al-Mukarramah, ke Ka'bah Al-Musyarrafah. Sejarahnya adalah, kita semua tahu perintah untuk sholat 5 waktu diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra dan Mi'raj lebih kurang
2 tahun sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah. Saya ulangi. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah, 2 tahun sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah, Allah Subhanahu wa taala panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan yang kita kenal dengan nama perjalanan Isra dan Mi'raj, yang dalam perjalanan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan perintah untuk melaksanakan salat 5 waktu. Selepas dari perjalanan itu, Jibril datang keesokan harinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara bersuci, berwudu, kemudian masa-masa salat dan cara untuk melaksanakan salat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian belajar salat dari Jibril, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian mengajarkan kepada para sahabatnya perintah untuk melaksanakan salat 5 waktu. Dan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih berada di Mekah, Rasulullah dan para sahabat salat menghadap ke Ka'bah. Ketika masih berada di Mekah, Rasulullah dan para sahabatnya salat menghadap ke arah Ka'bah, Baitullah. Kemudian datang perintah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat untuk berhijrah ke Madinah. Sampai di Madinah, Allah perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat untuk salat menghadap ke Baitul Maqdis. Untuk menghadap ke mana? Untuk menghadap ke Baitul Maqdis, ke Palestin, Masjidil Aqsa. Yang jika kita tahu, saya akan padam ini dan nanti kita akan tulis balik apa yang saya telah tulis di sini. Jika kita tahu, ini adalah Makkah. Sini terdapat Ka'bah. Di utara atas sana, Madinah. Dan di sini ada Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di atas lagi di utara sana ada Masjidil Aqsa. Oke. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, Allah perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat untuk salat menghadap ke Ka'bah. Dan ketika datang perintah untuk hijrah ke Madinah, ketika datang perintah kepada Rasulullah, kepada para sahabat untuk hijrah ke Madinah, Allah perintahkan Rasulullah dan para sahabat untuk salat menghadap ke arah Masjidil Aqsa. Artinya, sekarang ketika di Madinah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap ke arah utara. Dan masjid-masjid yang dibina pada permulaan hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua dibina dengan kiblat menghadap ke arah Masjidil Aqsa. Semua masjid, Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Masjid Quba, masjid kemudian yang kita kenal dalam sejarah, yang sesiapa yang dah pergi umrah kemudian pergi ke Madinah akan dibawa untuk berziarah ke satu masjid yang dikenal dengan nama Masjid Al-Qiblatain, Masjid 2 Qiblat. Pada hakikatnya, semua masjid yang dibina pada masa permulaan hijrah, semua ada 2 qiblat. Tapi nanti ada peristiwa yang unik berkaitan dengan Masjid 2 Qiblat itu, Masjid Qiblatain yang akan kita ceritakan nanti. Rasulullah dan para sahabat diperintahkan untuk salat menghadap ke arah Masjidil Aqsa. Selama lebih dari 1 tahun, lebih kurang 16, 17, atau 18 bulan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat selama lebih kurang 16, 17, atau 18 bulan. Selepas mereka sampai ke Madinah, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk salat
5 waktu. Dan solat-solat sunat semua, mereka menghadap ke arah Masjidil Aqsa. Selepas 16 bulan atau 17 bulan, ada yang mengatakan 18 bulan, turun perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk solat menghadap ke arah Makkah. Mengharap ke arah selatan. Semula menghadap ke arah Masjidil Aqsa, kemudian diperintahkan untuk solat menghadap ke Ka'bah. Dan ketika diperintahkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tengah solat di satu masjid yang kita kenal sekarang dengan nama Masjid Qiblatain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebagian riwayat dikatakan tengah melaksanakan solat asar. Solat asar 4 rakaat. Rasulullah menjadi imam, para sahabat menjadi makmum kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu solat asar. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri pada rakaat yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri pada rakaat yang ketiga, Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memerintahkan serta mengkhabarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah telah memerintahkan untuk menukar kiblat dari Masjidil Aqsa ke arah Masjidil Haram. Rasulullah tengah salat, para sahabat tengah salat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka segera dengar perintah dari Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat berpatah balik. Jika kita gambarkan Masjid Qiblatain, Rasulullah sebagai imam, para sahabat makmum lelaki, para sahabat makmum perempuan. Salat menghadap ke arah Masjidil Aqsa pada 2 rakaat pertama salat asar. Jibril datang dan beritahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sudah perintahkan untuk salat menghadap ke arah Ka'bah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat berputar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan dari sini ke arah sini sekarang. Dan jamaah lelaki berpindah ke sini, jamaah perempuan berpindah ke belakang. Maka rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat dalam salat asar itu dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat menghadap ke arah Ka'bah. Maka ia dalam sejarah dikenal dengan nama Masjid Qiblatain. Kerana pernah dalam satu salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat salat ke arah 2 kiblat yang berbeza. Dan kedua-duanya mereka lakukan atas perintah Allah Subhanahu wa taala. 2 rakaat pertama menghadap ke arah Masjidil Aqsa, 2 rakaat yang kedua menghadap ke arah Ka'bah. Terkadang ada yang bertanya, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada para sahabat untuk bertukar kiblat? Ada beberapa jawaban terhadap soalan seperti ini. Yang pertama, dahulu. Sekali lagi, dahulu. Pada permulaan perintah salat masih dibolehkan untuk berbicara dalam salat. Ketika masa-masa permulaan Rasulullah diturunkan kewajiban untuk salat dan Rasulullah mengajarkan para sahabat untuk salat. Pada masa itu masih dibolehkan untuk berbicara dalam salat. Dulu berbicara dalam salat tidak membatalkan salat. Dulu berbicara dalam salat tidak membatalkan salat, sehinggalah Allah Subhanahu wa taala turunkan satu ayat di dalam surah Al-Baqarah
hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Dan ia ada pada ayat 238. 238 dalam surah Al-Baqarah, ayat yang memerintahkan kepada Rasulullah dan para sahabat serta kita sebagai umatnya untuk solat dalam keadaan tidak berkata-kata kepada sesama manusia. Berdiri menghadap Allah dengan tenang. Tapi dulu boleh berbicara. Maka ketika dulu sahabat misalnya datang untuk sholat berjamaah dan mereka lambat, mereka boleh tanya kepada kawannya, dah masuk rakaat keberapa? Sahabatnya yang tengah sholat itu akan menjawab, baru mula lagi, kita baru rakaat yang pertama, kita baru rakaat yang kedua. Masih dibolehkan untuk berbicara. Jika seorang tengah sholat, ada kawannya datang, ucapkan Assalamualaikum, dia akan jawab, Waalaikumsalam, apa kabar? Alhamdulillah, baik. Tapi kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala, selepas umat yang dididik oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sudah pandai sholat, Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan perintah kepada mereka untuk sholat dalam keadaan tenang, tidak boleh berbicara kepada sesama manusia, hanya boleh berkata-kata kepada Allah. Ini masjid qiblatain. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sholat menghadap, 2 rakaat pertama menghadap ke Masjidil Aqsa, dan 2 rakaat yang kedua menghadap ke arah Masjidil Haram, ke arah Ka'bah. Sehingga sekarang masjid ini dikenal dengan nama Masjid Qiblatain. Meskipun peristiwa yang sahabat sholat dengan 2 kiblat yang berbeza bukan saja terjadi di masjid ini. Tapi di masjid ini yang menjadi imam adalah Rasulullah. Ada masjid yang lain. Masjid Quba, peristiwa ini pun pernah terjadi. Ini terjadi dalam sholat asar. Ini terjadi dalam sholat asar. Kemudian Rasulullah SAW sebarkan berita ini kepada para sahabat. Bahwa Allah telah menurunkan ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kita semua untuk sholat menghadap ke arah Masjidil Haram. Tetapi berita ini tidak sampai dalam satu tempo masa yang singkat kepada semua sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masih ada masjid-masjid yang mereka belum lagi mendengar bahwa kiblat telah dipindahkan. Masjid Quba misalnya, mereka lambat dengar berita, mereka baru mendengar berita perpindahan kiblat keesokan harinya masa tengah sholat subuh. Keesokan hari masa tengah sholat subuh. Ini sholat asar. Masjid Quba mendengar berita keesokan harinya masa tengah sholat subuh. Ada seorang sahabat datang ke Masjid Quba selepas sholat subuh bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan jumpai mereka masih sholat menghadap ke arah Masjidil Aqsa. Maka kemudian sahabat ini mengkabarkan kepada mereka bahwa Allah telah menurunkan ayat Al-Quran yang Allah perintahkan kita semua untuk sholat menghadap ke arah Masjidil Haram, ke arah Ka'bah. Maka mereka pun sama. Ketika mereka tengah sholat, mereka berputar. Mereka berpusing dari arah Masjidil Aqsa, berpindah ke arah Makkah, ke arah Ka'bah Al-Musharrafah, ke arah Masjidil Haram. Maka berkaitan dengan hukum hakam, menghadap ke arah kiblat adalah di antara syarat sah salat. Menghadap ke arah kiblat adalah di antara syarat sah salat. Sesiapa yang dengan sengaja tanpa ada uzur salat tegak berdiri menghadap ke arah selain kiblat, maka salatnya dinyatakan tidak sah. Tetapi ada beberapa keadaan yang seseorang tak mampu sholat menghadap ke arah kiblat. Apa contoh keadaan? Contoh keadaannya adalah orang yang terlupa, orang yang tersilap. Kita datang ke rumah kawan kita, dipersilahkan untuk duduk di dalam satu bilik. Dalam bilik tersebut, dia sudah sediakan semua keperluan untuk kita rehat di dalamnya.
termasuk sajadah untuk solat. Dan kita tengok sajadah untuk solat sudah dihamparkan menghadap ke satu hala. Maka kita pun berfikir, lepas ambil air wudhu, kita solat menghadap ke arah ikut sajadah itu. Sebab sudah menjadi satu kelaziman, kita letak sejadah menghadap ke arah kiblat. Tapi masa kita tengah solat, kawan kita datang. Dia beritahu bahwa kiblatnya salah. Sebab dia letak sajadah itu untuk gosok baju, untuk gosok kain. Sehingga dia letakkan bukan menghadap ke arah kiblat. Apa yang mesti kita lakukan? Kita dalam keadaan tidak sengaja, dalam keadaan kita yakin kiblat kita betul, kemudian sekarang diberitahu bahwa kiblat kita tersalah. Maka apa yang wajib kita lakukan adalah kita bergerak ke arah kiblat yang betul, mengikut kepada arahan bimbingan kawan kita itu tanpa kita membatalkan sholat. Itu diantara hukum hakam yang berkaitan dengan kiblat. Keadaan yang kita juga terkadang tak mampu sholat untuk menghadap ke arah kiblat adalah ketika seseorang berada dalam keadaan sakit, dia tidak boleh bergerak dan tidak ada sesiapa pun yang mampu menggerakkan tubuh badan dia untuk sholat menghadap ke arah kiblat, maka dalam keadaan keuzuran seperti itu, dia dibolehkan untuk sholat menghadap selain ke arah kiblat, selagi tidak ada orang yang boleh membantu dia untuk bergerak menghadap ke arah kiblat. Kita buka sama-sama surah Al-Baqarah, juzuk yang kedua, untuk kita lebih memahami apa pengajaran yang boleh kita ambil dari perpindahan arah kiblat ini. Kita boleh buka ayat 143. Kita boleh buka ayat, kita tengok 143, untuk kita mengambil satu pengajaran besar dari kiblat ini, dan nanti kita akan tulis pengajaran-pengajaran yang lain. Dalam ayat 143, Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata." Dan demikianlah kami jadikan kamu semua sebagai umat pertengahan. Litakunu syuhada'a 'alan nas, agar kamu semua menjadi saksi-saksi ke atas umat manusia. Wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida, dan Rasulullah akan menjadi saksi ke atas kamu. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibai. Dan kiblat yang semula kami perintahkan kepada kamu, tidaklah kami jadikan sebagai kiblat kecuali untuk mengetahui, agar diketahui siapa yang taat kepada perintah Allah, siapa yang ikut kepada Rasul. Allah nyatakan di sini, tujuan Allah Subhanahu wa taala pindahkan kiblat ke arah Masjidil Aqsa, kemudian pindahkan kembali kiblat ke arah Mekah adalah untuk menguji ketaatan manusia. Siapa yang ikut kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujian ketaatan. Maka kiblat adalah ujian ketaatan kepada kita. Dalam kita salat, kita sebagai semua orang yang beriman, kita yakin Allah tidak berada di Ka'bah. Allah tidak berada di Ka'bah. Ka'bah adalah satu binaan yang dibuat oleh manusia. Ianya pertama kali dibina oleh Ibrahim bersama dengan anaknya Ismail. Ka'bah adalah binaan yang dibuat oleh manusia. Yang pernah beberapa kali dalam sejarah Ka'bah hancur. Bagaimana boleh hancur? Karena banjir, karena terjadi gegaran, karena peperangan. Ka'bah beberapa kali dalam sejarah hancur. Kenapa? Karena Ka'bah adalah binaan yang dibuat oleh manusia. Tetapi Allah Subhanahu wa taala jadikan binaan tersebut sebagai ujian bagi manusia. Siapa yang ikut kepada perintah Allah, maka dalam dia salat, meskipun dia tahu Allah tidak berada di dalam Ka'bah, tapi dia yakin Allah perintahkan saya
untuk solat menghadap ke arah Ka'bah, maka dimanapun saya, selagi saya tahu di mana arah Ka'bah, saya akan solat menghadap ke arah Ka'bah. Dimanapun saya, selagi saya boleh mencari jalan untuk tahu di mana arah Ka'bah, saya akan solat menghadap ke arah Ka'bah. Meskipun di tempat yang gelap, meskipun tiada sesiapa pun yang menyaksikan saya, tiada manusia yang melihat saya akan solat menghadap ke arah Ka'bah sebagai bukti ketaatan saya kepada perintah Allah, sebagai bukti saya ikut apa yang dulu diajarkan oleh Rasulullah. Ini pengajaran yang pertama dari kiblat, peristiwa perpindahan kiblat untuk menguji ketaatan kita semua kepada Allah, ketaatan kita semua terhadap apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Kemudian yang kedua, siapa yang nak tulis itu boleh. Pengajaran dari peristiwa perpindahan kiblat adalah ujian ketaatan. Pada Allah. Dan ikut kepada apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Ikut kepada apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Kemudian yang kedua, pengajaran yang kedua dari perpindahan kiblat ini adalah perpindahan yang pengajaran yang kedua berkaitan dengan kiblat adalah kiblat adalah lambang persatuan umat. Siapapun kita, apa warna kulit kita, apa bangsa kita, apa bahasa kita, selagi kita adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita salat menghadap ke arah kiblat yang sama. Dan jika kita salat menghadap ke arah kiblat yang sama, maka tiada perbezaan di antara kita. Itulah yang akan ditanya nanti di akhirat ketika kita mati, apa kiblat kita? So, jika kita salat menghadap ke arah kiblat yang sama, maka kita semua adalah orang-orang yang bersaudara. Perbezaan di antara kita di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah siapa di antara kita yang lebih takut kepada Allah, siapa di antara kita yang lebih bertakwa. Selain dari itu, kita adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang salat menghadap ke arah kiblat yang sama. Dan pengajaran yang ketiga berkaitan dengan peristiwa kiblat ini adalah Allah tidak berada di dalam Ka'bah. Allah tidak berada di dalam Ka'bah. Ka'bah adalah kiblat. Lalu kenapa pula kita sujud menghadap ke arah Ka'bah? Sujud menghadap ke arah Ka'bah merujuk kepada poin yang pertama dan poin yang kedua. Allah perintahkan kita untuk sujud menghadap ke arah Ka'bah, maka kita lakukan. Seperti dalam kelas semalam, Allah perintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam, menghadap ke arah Adam. Maka mereka pun melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adam bukan Allah.
Kenapa malaikat sujud kepada Adam? Malaikat sujud kerana Allah perintahkan. Itu maksud dari ketaatan. Jika Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk sujud menghadap ke arah utara, ke arah timur, ke arah barat, jika itu perintah Allah, maka sami'na wa ata'na. Kita dengar apa yang Allah perintahkan dan kita taati apa yang Allah perintahkan. Kiblat adalah lambang persatuan umat dan kita yakin Allah tidak berada di dalam Ka'bah. Jika Ka'bah hancur, Allah tidak hancur. Jika Ka'bah binasa, Allah tidak binasa. Dan telah terjadi dalam beberapa kali di dalam sejarah binaan Ka'bah hancur. Kita yang tertarik membaca sirah Rasulullah SAW, kita akan tahu bahwa ketika Rasulullah SAW kecil, Rasulullah SAW pernah diajak oleh masyarakat Mekah untuk membantu membina Ka'bah semula sebab sebelumnya telah terjadi banjir yang menghancurkan Ka'bah. Peristiwa itu terjadi dalam sejarah. Ini pengajaran yang pertama dari juzuk yang kedua, peristiwa perpindahan kiblat yang kita jumpai pada ayat 142, 152. Kita akan berpindah kepada perkara yang lain. Pengajaran yang kedua. Tadi kita sebutkan kehidupan kita adalah ibadah. Ibadah adalah kehidupan. Ketika kita berbicara tentang ibadah kepada Allah, ketaatan kepada Allah, kita akan tahu bahwa ibadah bukan sahaja solat 5 waktu. Ibadah bukan sahaja puasa yang kita tunaikan pada bulan Ramadan. Ibadah bukan sahaja haji yang ditunaikan seumur hidup 1 kali. Ibadah bukan saja mengeluarkan zakat. Tapi ibadah adalah kehidupan kita. Kerana Allah Subhanahu wa taala ciptakan kita manusia untuk beribadah kepada Allah. Dalam ayat di surah Az-Zariyat yang kita bacakan semalam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku, mereka menghambakan diri kepadaku. Maka ini juga ikrar yang kebanyakan dari kita selalu baca dalam permulaan salat. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat, pengorbanan, kehidupan dan kematian semuanya adalah untuk Allah. Jika kita faham ini, maka ibadah mencakup segala perkara yang kita lakukan di dalam kehidupan. Segala apa yang manusia buat, boleh di dalamnya terkandung nilai-nilai ibadah. Pada perkara yang manusia lakukan akan terkandung di dalamnya nilai-nilai ibadah. Kita mencari rizki, mencari makan, untuk mensara, untuk memberikan kehidupan kepada diri kita dan ahli keluarga kita. Perkara ini dilakukan oleh Muslim dan bukan Muslim. Semua berusaha untuk bekerja mencari nafkah. Bagaimana pula bagi seorang Muslim, perkara itu boleh menjadi ibadah. Yang pertama, dia tengok halal atau haram. Haram dia tinggalkan. Halal dia buat. Satu nilai ibadah dia dapatkan dengan memilih yang halal dan menjauhkan yang haram. Tak ada sesiapa pun yang tengok jika kita curi barang itu. Saya tidak buat benda itu sebab itu haram. Ibadah. Bekerja menjadi satu ibadah. Lagi kita mulakan dengan menyebut nama Allah. Bismillah.
Pengajaran dari surah Al-Fatihah. Segala perbuatan yang baik kita mulakan dengan bismillah. Bertukar. Perbuatan yang kita lakukan dalam keseharian itu menjadi satu bentuk ibadah kepada Allah. Hasil dari yang kita dapatkan bekerja, kita gunakan untuk benda yang baik. Beli barang-barang yang halal. Kita berikan nafkah kepada ahli keluarga kita. Kita berikan hadiah untuk mak bapak kita, untuk abang kita, untuk pakcik kita. Jadi ibadah. Segala perkara yang baik yang manusia lakukan sebagai seorang hamba, ia boleh dikira sebagai ibadah. Maka ketika masuk dalam poin ini, yang ianya bermula dari ayat 153, sehingga 242, di sini akan banyak ibadah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Kalau kita sebutkan semua memang tak cukup masa. Kita ambil beberapa poin yang penting berkaitan dengan ibadah-ibadah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat 153 sehingga ayat 242. Apa ibadah-ibadah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di sini? Yang pertama, berdoa. Meminta pertolongan kepada Allah. Ini ayat 153. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah melalui kesabaran, melalui salat. Sungguh Allah bersama dengan orang-orang yang bersabar. Meminta pertolongan kepada Allah, berdoa kepada Allah adalah bahagian dari ibadah. Dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ada adabnya dan ada syarat-syaratnya. Syarat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kita hanya meminta kepada Allah. Kita hanya meminta kepada Allah. Kita yakin kepada pengabulan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita meminta kepada Allah sahaja dan kita yakin Allah mesti memberikan apa yang kita minta. Itu syarat dari doa. Adab-adab dari doa banyak. Jika kita sempurnakan adab-adab dalam berdoa, doa kita jadi cantik. Jika kita kurang sempurna, maka ia tetap dinamakan sebagai doa. Contoh doa yang syaratnya sempurna, tetapi adabnya kurang. Kita berdoa kepada Allah, ya Allah saya susah, tolong saya. Itu doa yang cantik, tapi kurang sempurna adabnya. Ya Allah saya tengah susah, tolong saya. Itu adalah doa, betul doa. Dan ia dikira sebagai satu ibadah kepada Allah. Sebab dia hanya meminta kepada Allah. Tapi macam mana doa yang cantik? Bagaimana adab-adab dalam berdoa? Adab-adab dalam berdoa banyak. Semakin kita sempurnakan adab-adab ini, semakin cantik doa kita. Jika kurang, maka ia tetap dikira sebagai doa, tapi ada adab yang tidak sempurna. Apa adab yang sempurna dalam berdoa? Yang pertama, kita menghadap ke arah kiblat. Tak wajib doa menghadap ke arah kiblat, tapi menyempurnakan doa kita. Yang kedua, angkat tangan. Tak wajib berdoa mengangkat tangan, tapi sempurna jika kita mengangkatkan kedua tangan kita ke langit. Yang ketiga, mulakan dengan puji-pujian kepada Allah. Sekurang-kurangnya, Alhamdulillah. Pujian kepada Allah. Kemudian, bacalah salawat ke atas Rasulullah. Menyempurnakan adab kita dalam berdoa. Kemudian, mintalah kebaikan untuk diri kita dan kebaikan untuk orang lain.
minta kebaikan untuk diri kita dan kebaikan untuk orang lain. Dan terakhir, minta kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Saya ulangi, adab dalam berdoa. Kita hadap kiblat. Kita angkat kedua tangan kita. Kita mulakan dengan pujian kepada Allah. Salawat ke atas Rasulullah. Kita minta kebaikan untuk diri kita. Kebaikan untuk orang lain. Kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Jika seperti itu, maka sempurna adab-adab kita di dalam berdoa. Kemudian perkara kedua yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah adalah bersabar. Bersabar adalah ibadah. Bersabar adalah ibadah. Dan ada 3 bentuk kesabaran. Ada 3 bentuk kesabaran. Terkadang kita hanya fokus kepada salah satu dari bentuk kesabaran ini saja. Hakikatnya, kesabaran ada 3. Yang pertama adalah kesabaran dalam meninggalkan dosa. Allah larang kita untuk buat benda itu, tapi kita asyik buat lagi. Perlu kesabaran untuk kita meninggalkan benda itu. Jika kita tinggalkan benda itu dan kita pilih benda lain yang baik, maka kita dikira sebagai orang yang bersabar dalam meninggalkan perintah Allah. So, dia sudah dulu terjatuh dalam minum minuman keras. Dia minum lagi, dan dia minum lagi. Perlu perjuangan dan kesabaran untuk dia meninggalkan perkara itu. Maka jika dia tinggalkan dan dia bersabar, dia dapat satu darjah kesabaran. Kesabaran meninggalkan dosa, meninggalkan maksiat. Yang kedua, kesabaran dalam menjalankan ibadah. Salat subuh berat, tapi dia buat juga, sabar. Puasa, lapar, tapi dia puasa juga, bersabar. Cari rezeki yang halal. Zaman macam ini susah, banyak orang buat tipu. Dia cari rezeki yang halal juga, sabar dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah bersabar ketika menghadapi ujian. Bersabar ketika menghadapi bencana dari Allah Subhanahu wa taala, yang semua bencana ini, semua penyakit yang Allah berikan, semua musibah yang Allah Subhanahu wa taala berikan, ia adalah ujian. Dan disinilah dalam juzuk yang kedua ini, pengajaran ini Allah Subhanahu wa taala berikan. Kita boleh tengok ayat 155. Walanabluwannakum, sungguh kami akan uji kamu semua. Allah uji kita dengan apa? Bisyai'im minal khauf, dengan sedikit rasa takut, khawatir. Nanti raya boleh balik kampung ke tak? Nanti bagaimana emak saya tak jumpa dengan saya? Macam mana nanti duit dah tinggal sedikit, beras di rasa takut. Allah uji kita dengan rasa takut. Bendanya belum lagi terjadi, tapi kita khawatir, kita takut. Ujian dari Allah. Yang kedua, walju', lapar. Puasa, lapar, ujian dari Allah. Tapi itu ringan dibandingkan dengan orang yang lapar memang 2 hari, 3 hari tak jumpa sedikit pun makanan. Wa naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarat, dan kekurangan harta. Dulu sebelum PKP ini banyak duit boleh kita dapat, sekarang berkurang. Ujian dari Allah. Wa naqsi minal amwali wal anfus. Ada ahli keluarga kita yang meninggal, ada kawan kita yang baru saja Allah Subhanahu wa taala uji. Ini semua ujian dari Allah. Apa saja yang menimpa seorang beriman, tidak boleh kita katakan sebagai azab, sebagai hukuman dari Allah. Sebab jika Allah turunkan hukuman, semua kena. Ia adalah ujian dari Allah. Wa naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin, dan berikanlah berita kepada orang-orang yang bersabar. Siapa? Alladzina idza asabatuhum musibah, apabila mereka ditimpa musibah.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengan mantap mereka mengucapkan, kita semua adalah milik Allah dan kita semua akan kembali kepada Allah. Itu hakikat sabar. Perhatikan, orang yang bersabar boleh bersedih. Orang yang sabar boleh menangis. Karena sabar bermaksud ketika kita dihadapkan dengan sesuatu, kita boleh menghadapinya dengan bertenang tanpa melakukan perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah. Apabila kita berhadapan dengan sesuatu dan kita melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah, kita dikira tidak bersabar. Tapi jika kita berhadapan dengan sesuatu, kita tetap melakukan perkara yang dibolehkan oleh Allah, maka kita dikira bersabar. Allah uji kita dengan musibah, kita menangis. Adakah menangis perkara yang dilarang oleh Allah? Tidak. Maka orang yang menangis tidak dikatakan dia tidak bersabar. Dia dikatakan bersabar. Menangis itu adalah contoh dari kesabaran yang ada pada diri dia. Jika dia tidak sabar, apa yang dia buat? Dia menjerit-jerit, dia memaki-maki orang. Itu dia tak sabar. Sekarang dia menangis. Kesedihan dia ungkapkan dengan air mata, dan Rasulullah SAW katakan itu rahmat, itu kasih sayang dari Allah. Air mata yang menetes adalah bagian dari rahmat Allah. Ketika cucu Rasulullah SAW meninggal, masih bayi, Rasulullah SAW gendong dia, Rasulullah peluk dia dalam keadaan janggut Rasulullah basah dengan air mata. Maksudnya bukan satu tetes, dua tetes air mata yang menetes dari mata Rasulullah SAW. Bukan air mata membasahi pipi, membasahi janggut, maknanya menangis Rasulullah SAW. Dan Rasulullah adalah manusia yang paling sabar. Menangis dan sedih tidak merusak kesabaran. Yang merusak kesabaran, buat benda haram. Memaki orang, mengutuk orang ketika diuji. Buat benda yang haram. Koyak baju, tarik rambut, itu perkara yang menyakiti diri sendiri. Itu tak sabar. Menangis, sabar. Bersedih, sabar. Kemudian, ibadah yang ketiga yang kita boleh pelajari di dalam ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini adalah berfikir. Bagaimana berfikir boleh menjadi ibadah? Jika kita menghayal benda yang buruk, itu memang bukan ibadah. Tapi jika kita berfikir untuk melakukan benda yang baik, kita memikirkan benda-benda yang baik, itu adalah bahagian dari ibadah. Kita memikir bagaimana strategi untuk mencari nafkah yang halal. Itu bagian dari ibadah. Yang tidak ibadah macam mana? Berfikir untuk menipu orang. Bagaimana agar saya boleh menipu orang ramai dapat duit yang banyak? Itu bukan ibadah. Memikirkan kebesaran ciptaan Allah, itu ibadah. Ini boleh kita baca di dalam ayat 164. Inna fi khalqis samawati wal ard, pada kejadian langit dan bumi. Waqtilafil laili wan nahar, bertukarnya malam dan siang. Semua disebutkan di dalam akhir ayat, la ayatil liqaumi yaqilun. Semua terdapat tanda-tanda bagi orang yang berfikir. Berfikir, berakal adalah bagian dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang tidak menggunakan akalnya, maka dia telah menjauhkan diri dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, di antara bentuk ibadah yang kita jumpai dalam ayat-ayat ini adalah mencari rizki yang halal. Mencari rizki yang halal dan baik, bagian dari ibadah. Kita boleh tengok di dalam ayat 172. 172. Yang ini tadi 164.
Yang ini tadi ayat 155. Ini 153. Ibadah kepada Allah. Dalam ayat 172 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Mencari nafkah yang halal boleh ditambah di sini dengan bersyukur, bagian dari ibadah kepada Allah. Sebab jika kita mencuri, kita buat dosa, kita buat benda halal, kita ibadah. Kita menipu, kita buat dosa. Kita buat benda baik, kita ibadah. Mencari nafkah jalan haram, dosa. Mencari nafkah jalan halal, ia adalah ibadah. Dan jika kita bersyukur, Allah Subhanahu wa taala akan tambahkan kepada kita. Ibadah selanjutnya yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat-ayat yang tengah kita bahas. Kita ringkaskan saja, puasa. Puasa yang tengah kita lakukan ini, ia adalah bagian dari ibadah. Kita semua tahu, dalam puasa ini ibadah yang unik. Apa uniknya puasa? Ibadah yang lain, kita mesti buat sesuatu. Salat, kita mesti buat takbiratul ihram, baca Al-Fatihah, kita mesti berdiri, ruku, sujud, melakukan sesuatu. Tapi puasa, kita tinggalkan sesuatu. Kita tidak makan, tidak minum, tidak melakukan hubungan suami istri, itu adalah puasa. Dan puasa adalah ibadah yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan ke atas kita umat Islam, dan juga dulu Allah wajibkan ke atas umat-umat sebelum Muhammad SAW, umat Nabi Musa. Allah perintahkan kepada mereka dulu berpuasa. Umat Nabi Isa, Allah perintahkan kepada mereka dulu untuk berpuasa. Maka ibadah puasa adalah ibadah yang telah disyariatkan sejak zaman nabi-nabi terdahulu. Ini semua kita dah ketahui, tapi ada satu perkara yang ingin saya kongsikan berkaitan dengan puasa, bukan hukum hakam, tapi Allah Subhanahu wa taala kaitkan puasa dengan doa. Allah kaitkan puasa dengan doa. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 186. Puasa dikaitkan dengan doa. Puasa ada pada ayat 183. Kemudian doa ada pada 186. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Jika ada hamba-Ku bertanya kepadamu tentangku, fa inni qarib, sungguh aku ini dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku menjawab seruan orang yang menyeruku. Itu kata Allah. Maka jika kita berdoa, kita memanggil Allah, kita bukan tengah berbicara seorang diri. Ada Dia yang menjawab seruan doa kita. Ada Allah yang menjawab. Jika kita memanggil Dia, Ya Rahman, Ya Rahim, maka Allah akan menjawab seruan kita. Kita tak mendengar seruan itu, tapi ia sesuatu yang pasti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat ini. Dalam ibadah juga ada haji. Haji boleh kita jumpai mulai dari ayat 196. Haji masuk dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah ayat ke 203.
Allah Subhanahu wa taala memberikan perincian kepada kita tentang hukum hakam ibadah haji. Ibadah yang juga ada di dalam ayat-ayat yang tengah kita bahas ini adalah berjihad. Ini kita boleh jumpai mulai dari ayat 216. 216. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Diwajibkan ke atas kamu untuk berjihad, berperang. Dan dia adalah perkara yang dibenci, perkara yang tidak disukai oleh kamu. Allah tahu kita umat Islam tidak suka dengan peperangan. Allah tahu bahwa Rasulullah dan para sahabat tidak suka dengan peperangan. Mereka suka hidup dalam kedamaian. Tapi ketika marwah Islam dipijak, ketika umat Islam dizalimi, maka tiada jalan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat kecuali untuk memenuhi perintah yang diserukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempertahankan agama, untuk mempertahankan hak umat Islam dalam berdakwah, dalam menjalankan agama, dalam menjayakan agama ini dalam kehidupan mereka. Kemudian yang terakhir, di antara bentuk ibadah yang Allah Subhanahu wa taala perincikan di dalam ayat-ayat yang tengah kita bahas di sini adalah berkaitan dengan rumah tangga, perkawinan. Berkaitan dengan perkawinan, dan ianya dimulakan dengan ayat 221 sehingga 232. Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang hukum hakam yang berkaitan rumah tangga, berkaitan dengan perkahwinan, berkaitan dengan perceraian, berkaitan dengan talak, berkaitan dengan menyusui anak. Semua ini boleh kita pelajari secara terperinci pada ayat 221, 232. Apa pesanan secara umum dari kesemua ini? Kita akan nampak bahwa ibadah adalah kehidupan, bukan sahaja sholat. Kehidupan kita adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang di dalam ibadah ada doa, ada sholat tadi kita sebutkan, ada bersabar, ada berfikir, ada mencari nafkah, ada puasa, ada haji, ada berjihad, ada perkara yang berkaitan dengan rumah tangga. Orang yang berzina telah melakukan dosa. Orang yang membina rumah tangga mengikut kepada aturan agama, berarti dia melakukan ibadah. Orang yang menzalimi istri, dia tidak ikut aturan agama. Orang yang memberikan kemuliaan kepada ahli keluarganya, kepada istrinya, berarti dia tengah melakukan ibadah. Istri yang baik kepada suami, suami yang baik kepada istri. Apa yang mereka lakukan dalam agama bukan saja dinilai sebagai kecintaan. Apa yang mereka lakukan dalam agama dikira sebagai satu ibadah, satu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkawinan ada aturannya dalam agama. Perceraian juga ada aturannya di dalam agama. Kedua perkara ini kita tidak boleh main-main. Kadang istri merajuk kepada suami, suami marah kepada istri. Jangan sampai menceraikan, kecuali mereka sudah berfikir memang tak boleh hidup sebagai pasangan suami istri lagi, mesti dipisahkan. Perceraian adalah perkara yang dibolehkan sebagai satu jalan keluar bagi kemuskilan yang didapati oleh pasangan suami istri yang mereka sudah tidak dapat lagi hidup satu rumah. Tetapi ada banyak hukum hakam yang berkaitan dengan perceraian dan talak
yang tidak diambil kira oleh banyak umat Islam. Di antara yang tidak diambil kira oleh umat Islam, oleh kaum lelaki secara khususnya berkaitan dengan mengucapkan talak adalah mereka tidak mengetahui ada talak yang ikut kepada sunnah Rasulullah, ada talak yang disifatkan sebagai bid'ah, tidak ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Talak yang tidak ikut kepada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah menjatuhkan talak ketika istri tengah berada dalam keadaan haid. Mana-mana suami yang menjatuhkan talak kepada seorang istri yang tengah berada dalam keadaan haid, maka suami tadi berdosa dengan talak yang dia jatuhkan. Meskipun talak itu tetap jatuh, perempuan tadi tetap terceraikan dengan talak yang dilakukan oleh suami. Tapi talak ini disifatkan sebagai talak bid'ah, talak bid'ah yang tidak sesuai dengan sunnah Rasulullah SAW. Juga seorang suami yang istri tengah berada dalam keadaan suci. Boleh kita berikan contoh misalnya, dalam tempo masa 15 hari ini, istri berada dalam keadaan suci. Dan dalam tempo masa yang 15 hari ini, mereka hidup damai sebagai pasangan suami istri, mereka pun melakukan hubungan suami istri dalam tempo masa yang suci ini, tapi tiba-tiba marah dan menceraikannya, ini juga masuk dalam talak yang diharamkan dalam agama, talak yang disifatkan sebagai talak bid'ah, di mana seorang suami pada tempoh masa istri tengah suci telah melakukan hubungan suami istri dengan dia. Kemudian di tempoh masa itu juga tiba-tiba dia marah dan ceraikan, haram kata suami melakukan perkara ini meskipun tetap jatuh talak itu. Haram maksudnya apa? Dosa. Tapi talaknya jatuh ke tidak? Talaknya tetap jatuh, tapi dosa tetap ditanggung oleh sang suami. Bila masa yang suami boleh menceraikan istri dan tidak dikira berdosa, selepas istri haid, dia kena tunggu bersabar. Tak boleh ceraikan istri masa tengah haid. Kemudian istri tadi suci. Jika istri tengah suci, kemudian mereka memang sudah berfikir, tak boleh hidup lagi sebagai pasangan suami istri, sila datang ke mahkamah dan nyatakan perkara ini. Itu yang paling cantik. Wallahu ta'ala, a'la wa alam. Semua ini kita boleh pelajari di dalam hukum hakam yang ada di dalam ayat mulai dari 153 sehingga 242. Kita akan masuk kepada bahagian yang terakhir dalam juzuk yang kedua ini, pengajaran dari kisah Bani Israel, khususnya kisah Talut dan Jalut. Saya akan padam ini, kita tulis. Pengajaran dari Bani Israel. Pengajaran dari Bani Israel ini mula dari ayat 243 sehingga akhir juzuk kedua 252. Apa kisahnya? Ya. Nabi Musa alaihissalam meninggal dunia sebelum sempat membawa Bani Israel sampai ke Baitul Maqdis, sampai ke Palestina. Sebelum sampai di sana, Nabi Musa meninggal dunia.
Maka Bani Israel berkekalan di Bukit Sinai selepas kematian Nabi Musa selama beberapa puluh tahun. Sehinggalah pada satu masa Allah Subhanahu wa taala utus seorang nabi. Seorang nabi yang nama dia tidak disebutkan di dalam Al-Qur'an. Allah isyaratkan dia sebagai seorang nabi dari kalangan Bani Israel selepas Nabi Musa. Kita boleh tengok pada ayat 246, Alam tara ilal mala'i min Bani Israel min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum. Tengoklah sekumpulan Bani Israel ini selepas masa Nabi Musa. Ketika mereka berkata kepada seorang nabi di antara mereka. Nama nabi ini tidak disebutkan di dalam Al-Quran, maka di antara ahli tafsir berselisih siapa nama nabi ini. Ada yang mengatakan dia adalah Nabi Yusha, tapi itu hanyalah satu pandangan dari ahli tafsir berkaitan dengan nama nabi tersebut. Bukan menjadi satu perkara yang penting tentang nama nabi ini, tapi yang penting bagi kita nanti pengajarannya. Bani Israel, Allah lantik seorang nabi. Pada masa dahulu, pada masa permulaan Bani Israel, seorang nabi, dia tidak memimpin peperangan. Seorang nabi ditugaskan untuk membimbing agama sahaja. Maka Bani Israel datang kepada nabi ini, boleh kita katakan tadi nabinya bernama Yusha, datang kepada Nabi Yusha dan berkata kepada mereka, mintalah kepada Allah untuk lantik di antara kami seorang pemimpin, seorang raja untuk memimpin kami berperang. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepada nabi ini untuk lantik seseorang yang bernama Talut. Tapi Bani Israel tak bersetuju. Kenapa pula Talut? Dia bukan berasal dari keluarga yang kaya, dia bukan berasal dari keluarga yang terhormat. Kenapa pilih dia tidak lantik yang lain? Mulai ada kedegilan dari Bani Israel, tapi Allah sudah melantik dia dan Allah Subhanahu wa taala berikan mukjizat kepada nabi itu sebagai tanda bahwa dia adalah orang yang dilantik oleh Allah. Turun satu box dari langit, tabut yang dinamakan sebagai tabut, yang di dalamnya terdapat barang-barang milik Nabi Musa, turun dibawa oleh malaikat, disaksikan oleh para Bani Israel yang membuktikan bahwa ia adalah benar seseorang yang dilantik oleh Allah. Tapi apa yang Allah Subhanahu wa taala ujikan kepada Bani Israel pada masa itu, selepas Talut dilantik menjadi pemimpin, Allah perintahkan kepada Nabi untuk menyampaikan kepada mereka. Dalam perjalanan kita nanti, Allah akan menguji kita dengan satu sungai. Allah uji kita dengan satu sungai. Tengah padang pasir, dalam perjalanan, Allah akan uji kita dengan satu sungai. Allah tidak berkenanan kita untuk minum dari sungai itu. Allah hanya mengizinkan untuk kita mengambil dari satu kepal tangan ini untuk kita minum. Itu sahaja. Tak boleh lebih dari itu. Bayangkan perjalanan jauh, tengah padang pasir, jumpa sungai, tak boleh minum kecuali seteguk dari tangan ini sahaja. Tak boleh menggunakan dua tangan, tak boleh menggunakan cawan. Hanya boleh satu kepal tangan ini. Maka dari ribuan yang ikut dalam perjalanan tersebut, hanya beberapa ratus sahaja yang ikut kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang lain semua melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka kemudian dinyatakan oleh Nabi yang tadi minum tak boleh ikut dalam peperangan ini. Hanya orang-orang yang sempurna mengikuti perintah Allah boleh kuat dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala dalam peperangan. Kita baru diuji dengan yang ringan, puasa.
Jika sudah tak kuat, bagaimana jika Allah uji dengan yang lain? Ini pengajarannya. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian berikan pertolongan kepada kumpulan yang sedikit ini, yang mereka taat kepada perintah yang diajarkan oleh Nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka itu. Pengajarannya bagi kita adalah Allah sering menguji kita dengan sesuatu yang nampak bagi kita berat. Tapi ketika kita laksanakan, Allah akan berikan kemudahan-kemudahan dari perkara yang lain. Jika puasa yang kita rasa berat ini, kita mampu untuk menjalankannya, kita akan saksikan nanti. Allah bukakan bagi kita pintu kebaikan dari benda-benda yang lain yang kita tak jangkakan. Jika sholat yang kita rasakan berat, boleh kita tunaikan, Allah akan bukakan bagi kita pintu-pintu kemudahan dari jalan-jalan lain yang kita tidak sangkakan. Dan terakhir, dalam kisah ini, kita boleh buka di ayat yang (251). Fahazamuhum biiznillah wa qatala Dawudu Jalut. Maka orang-orang yang beriman dari Bani Israel ini mengalahkan musuh, mengalahkan Jalut dan kumpulannya. Dan Daud, maksudnya Nabi Daud, berhasil membunuh wa qatala Dawudu Jalut. Daud berhasil membunuh Jalut. Kenapa tiba-tiba muncul nama Daud? Sebelumnya tiada nama Daud. Ini kita akan tahu bahwa seorang manusia yang selama ini tidak pernah dikenal, tapi dia boleh melakukan satu kebaikan yang besar dalam perjuangan untuk agama. Maka ketika kita melakukan kebaikan, tak apalah orang tak tahu kebaikan yang kita buat. Yang penting bagi kita adalah Allah mengetahui kebaikan yang kita lakukan. Sebab jika kita melakukannya kerana Allah, maka tanpa perlu kita meminta kepada sesiapapun untuk mengangkat nama kita, Allah Subhanahu wa taala sendiri yang akan mengangkat nama kita. Wallahu taala a'la wa alam. Ini 3 pengajaran dari juzuk yang kedua. Yang pertama berkaitan dengan perpindahan kiblat. Yang kedua berkaitan dengan ibadah yang menyeluruh bagi kehidupan kita. Dan yang ketiga pengajaran dari Bani Israel, pengajaran dari kisah Talut dan Jalut. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh saya sampaikan di tengah hari ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ya. Alhamdulillah, Ustaz. Terima kasih. Kita buka kepada sesi soalan jika ada dalam 5 minit ke 10 minit. Silakan. Boleh unmute mic untuk tanyakan soalan kepada Al-Fadhil Ustaz. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Soalan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Puan Raja. Dengar tak? Dengar Puan. Baik. Okey, soalan saya, jika suami tu dah lafazkan cerai tetapi dekat mahkamah dia tak mengaku, macam mana proses tu? Adakah jatuh atau tidak? Tuan dan Puan, jika perkara berkaitan dengan mahkamah, maka yang muktamad adalah apa yang diputuskan oleh mahkamah. Jika kita berada di satu negeri Islam, kumpulan Islam, dan kita ada mahkamah, maka yang menjadi muktamad adalah apa yang disampaikan oleh mahkamah. Apa yang diputuskan oleh mahkamah. Itu yang memudahkan bagi kita sebagai umat Islam. Jika ada mahkamah syariah, maka ia yang muktamad. Keputusan yang muktamad adalah apa yang dinyatakan oleh mahkamah. Suami istri tak boleh pening lagi lepas itu. Ya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Khairul. Ustaz, mengenai adat berdoa, salah satunya kita kena angkat tangan lah. Adab, jadi betul. ada pendapat bagi tahu masa berdoa dalam khutbah Jumaat yang kedua, ada pendapat mengatakan tak perlu angkat tangan disebabkan kita benda tu mungkin mengganggu khutbah mengganggu pendengaran kita ke khutbah tu. Ya. So apa pendapat Ustaz?
Mungkin sebenarnya nih yang tidak patut angkat tangan adalah khatibnya, bukan makmum, bukan kita yang dengar. Dalam mazhab Syafi'i berasaskan kepada hadis yang menyatakan bahwa Rasulullah SAW masa menyampaikan khutbah ketika berdoa dia tidak mengangkat tangan. Maka dalam mazhab Syafi'i dimakruhkan ke atas khatib dalam menyampaikan doa untuk mengangkat tangan. Hukum hakam itu hanya berkaitan dengan khatib. Adapun makmum terpulang. Jika ingin angkat tangan, sila angkat tangan. Jika tidak mengangkat tangan, maka bukan menjadi rukun di dalam sholat Jumat untuk mengangkat tangan masa mengaminkan doa yang dibacakan oleh khatib. Angkat ataupun tidak, boleh. Tapi bagi saya, yang sempurna adalah saya akan angkat tangan untuk menadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengabulkan doa yang dipanjatkan oleh khatib itu. Okey. InsyaAllah. Terima kasih. Alhamdulillah. Ada lagi kan? Sudah tak ada? Okay, terima kasih. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Pak Nan. Silakan Pak Nan. Haji Yusnan. Silakan. Okey. Tuan Haji Yusnan. Assalamualaikum Ustaz ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yusnan, saya nak tanya. Baru ni yang kita dikejutkan dengan ada tadi satu topik perkahwinan yang boleh diakad nikah dengan ijab kabul dia dengan cara Zoom ke apa tak tahulah. Okey, betul. Secara online betul. Boleh Ustaz ulas sikit tak sebab kami netizen ni Sebab bercadang nak buat ke? Ramai berminat tu Ustaz. tak pakai sound Ya, ni ya. Ustaz. Baju pun baju dia. Ya. Okey, boleh Ustaz ulas lah. Ya, sikit. Lepas tu soalan perkara yang ini, kedua. ya. Satu Akad je. nikah. Akad nikah jika sempurna rukun dan syarat-syaratnya, maka akad nikah itu akan disifatkan sebagai sah. Sama ada semua hadir di dalam majlis ataupun melalui online seperti itu. Jika syaratnya ada saksi, ada wali, maka ada akad, ada ijab kabul, maka semua dikira akan jadi sah. Ya. Dan semua yang hadir di dalam online tersebut akan dikira sebagai orang yang menyaksikan, orang yang menjadi saksi. Maka khususnya ketika sebagian dari majelis agama memberikan peluang untuk melakukan perkara ini, maka sepatutnya kita tak ada kemuskilan lagi. Berkaitan dengan perkara itu, bagi kita ianya bukan sesuatu perkara yang muskil. Sebab apa? Jika seseorang yang bisu, bagaimana dia melakukan akad nikah? Dia menggunakan isyarat. Ijab kabul yang dilakukan dengan isyarat. Terkadang dia tak boleh isyarat, dia boleh dengan tulisan. Maka tulisan tadi digunakan sebagai akad. Saya nikahkan dan saya terima dibuka dalam bentuk tertulis. Dan perkara ini adalah di antara kemudahan yang di tempat-tempat lain, di negeri-negeri lain, perkara ini banyak diamalkan, tapi mungkin baru pertama kali di Malaysia, sebahagian dari majelis agama menggunakan pendekatan ini untuk memberikan kemudahan bagi abang yang mungkin tertarik atau yang lain untuk melakukan perkara ini. Nikah tersebut adalah sah jika syarat-syaratnya seperti nikah yang dilakukan secara offline juga terpenuhi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lagi Pak Nan? Pak Nan ada lagi ke? Satu je lagi. Satu lagi. Bukan nikah lah. Bukan nikah Ustaz. Sekarang ni kita berusaha lah untuk ibadah malam. Contohnya solat tahajud apa kita bangun kan Ustaz. Cuma apa yang saya lalui, saya tak tahu kawan-kawan lalui lah sama. Untuk kita dapatkan khusyuk untuk dapatkan maksud saya khusyuk lah dalam ibadah di waktu malam untuk kita boleh mudah boleh bangkit, bangun dan kita boleh khusyuk lah Ustaz dapat sekurang-kurangnya lah kalau 2 rakaat ke berapa sekarang ni yang kita boleh buat dalam bulan Ramadan. Minta Ustaz nasihat lah orang macam saya ni berat. Okey, faham. Malas ke macam tu susah nak khusyuk, boleh Ustaz sikit. So, sedikit nasihat,
berkaitan dengan khusyuk dalam salat, ianya dimulakan dengan wudhu yang cantik. Ianya dimulakan dengan wudhu yang cantik. Rasulullah mengatakan, miftahus salah at-tuhur, kunci dari salat adalah bersuci. Maka untuk memulakan salat yang cantik, wudhunya kita mesti percantik. Wudhu yang cantik, kita sempurnakan sunnah-sunnahnya dan basuh dengan betul. Jangan janji basah. Itu memang wudhu tak cantik, maka nanti akan memberikan kesan kepada salatnya. Kemudian yang kedua, kita usahakan untuk baca apa yang mudah bagi kita untuk kita memahaminya. So, jika ayat-ayat Al-Quran, surah-surah Al-Quran yang pendek yang kita hafal, kita boleh baca itu dan kita ulang. Ayat Al-Quran dan surah Al-Quran dalam solat boleh dibaca lebih dari 1 kali. Contohnya tak banyak hafal, hanya hafal surah Al-Waqi'ah. Boleh baca surah Al-Waqi'ah 2 kali, rakaat pertama, rakaat kedua. Jika hafalnya Qul Huwallahu Ahad saja, boleh baca Qul Huwallahu Ahad lebih dari 1 kali dalam 1 rakaat. Dan rakaat yang kedua baca surah yang sama jika kita tiada hafalan surah yang lain. Jika kita pun ingin tengok pada mushaf, boleh kita letakkan mushaf Al-Quran yang besar di atas meja dan kita tengok bacaan itu dan usahakan untuk sedikit memahami dari apa yang kita baca, insya-Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Macam kita solat pegang handphone macam ni boleh Ustaz? Kita solat solat pegang handphone, dia tidak merusak solat, tetapi saya tidak nasihatkan untuk buat itu. Saya lebih nasihatkan untuk gunakan mushaf. Boleh gunakan iPad yang lebih besar, letakkan di atas meja tanpa kita sentuh. Sebab jika menggunakan handphone mungkin jadi kita terlalaikan dengan benda tersebut. Kadang ada notification ini, notification yang lain yang kita tak sempat padamkan. Itu mengganggu, bukan merusak salat. Dia tetap sah salatnya. Sebab salat memegang mushaf, memegang tulisan, ini sering dilakukan sejak masa sahabat dulu. Rasulullah tak buat sebab Rasulullah hafal Quran dan Rasulullah tak boleh membaca. Tapi istri Rasulullah SAW, Aisyah, dia buat. Dia tidak hafal Al-Quran dan dia memerlukan melihat sesuatu untuk dia membaca. Maka Aisyah di antara sahabat Rasulullah dan dia istri Rasulullah SAW yang mengajarkan kepada kita jika ingin membaca ayat yang panjang tapi tidak hafal, boleh pegang. Boleh. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah. Mungkin soalan terakhir insya-Allah. Soalan terakhir. Saya ada soalan. Ya, Fan. Okey, Ustaz, dalam konteks ibadah dan kita kena encourage other people to do good things. Yeah. At the same time dengan teknologi yang ada sekarang ni, apakah hukum-hukum, sebab sekarang teknologi is like a part of activity, our own activity. Yeah. So macam mana tu Ustaz? Betul. Ya. Yeah. So teknologi dan lain sebagainya itu bagian dari tools kita untuk beribadah. Artinya apa yang tengah kita lakukan sekarang, kita memanfaatkan teknologi untuk menuntut ilmu. So kita dapat kebaikan dari teknologi. Segala benda yang baik dibuat oleh muslim ataupun bukan muslim, maka selagi kita gunakan untuk benda yang baik, maka ia adalah baik. Kita gunakan teknologi ini untuk memberikan kemudahan kepada umat Islam, kepada kawan-kawan kita, kepada umat manusia. Itu bahagian dari ibadah. Kita gunakan teknologi ini untuk menyebarkan kebaikan. Itu bagian dari ibadah. Kita gunakan teknologi ini untuk membantu orang-orang yang susah. Itu bahagian dari ibadah. Tapi sebaliknya, jika kita gunakan untuk menyebarkan aib orang lain, menyebarkan kebencian, permusuhan, untuk menunjuk-nunjuk kebaikan yang kita buat, itu jadi teknologi yang kita ada, bukan kita gunakan untuk benda-benda yang baik, kita gunakan untuk maksiat, itu semua jadi dosa. Maka jika ia benda yang baik digunakan untuk baik, maka ia jadi baik. Untuk kita tahu, kita ambil contoh misalnya, pada masa Rasulullah SAW, hadis tidak lagi ditulis dalam buku. Tapi ketika umat Islam mulai berkenalan dengan
tamadun Cina, mereka sudah mulai boleh membuat kertas. Maka umat Islam membuat kertas, kemudian menggunakan kertas tersebut untuk menulis hadis, menulis ilmu. Hadis tersebut diajarkan, disebarkan generasi bergenerasi. Dari teknologi yang mereka boleh buat kertas dulu, jadi kebaikan. Maka sekarang banyak teknologi lain yang kita boleh gunakan untuk mendapatkan kebaikan. Kita tak pandai mengaji, boleh cari guru online untuk belajar. Senang, kemudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Wallahu taala a'la wa a'lam. Alhamdulillah Ustaz. Okay, InsyaAllah. Yang terakhir sekali Ustaz, boleh tak Ustaz berikan kesimpulan untuk juzuk kedua ini dan seterusnya diakhiri dengan doa insyaAllah. Okay. Kesimpulan dari apa yang kita bahas dalam juzuk yang kedua ini adalah Allah pilih kita untuk menjadi khalifah. Maka 3 bekalan dalam juzuk yang kedua ini Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Yang pertama, pengajaran dari peristiwa perpindahan kiblat. Yang kedua, ibadah adalah segala perkara yang berkaitan dengan kehidupan kita. Dan yang ketiga, pengajaran yang kita ambil dari kisah Talut dan Jalut, semoga memberikan manfaat kepada kita semua. Di akhir, kita doakan kepada kawan kita tadi yang baru saja, ahli keluarganya, ibu dia atau siapa yang meninggal dunia, kita doakan di bulan yang suci ini, semoga Allah Subhanahu wa taala rahmati dan Allah Subhanahu wa taala berikan kesabaran kepada ahli keluarga yang ditinggalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wal azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, rahmatilah orang-orang yang telah meninggal dunia di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, rahmatilah orang-orang yang telah meninggal dunia di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, rahmatilah orang-orang yang telah meninggal dunia di antara jiran tetangga kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, rahmatilah kami. Ya Allah, terimalah ibadah kami. Ya Allah, terimalah ibadah kami. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.